נעכטן האבן מיר געלערנט אז טבילה בזמנה, וואס טייטש די גמרא זאגט אזוי, ווען איינער האט א שם יוד קיי וו קיי אויף זיין פלייש, בטעות, צו בטעות נישט בטעות, לכאורה מוז זיין עס געשריבן בדווקא, ער האט געוואלט ער האט געוואלט די שם השם זאל זיין אויף זיין בעסער, ער קען האט זיך איינגערעדט עס וועט זיין א שמירה, איך ווייס וואס. שוין, ער געדארפט גיין אין מקווה, האט די גמרא געזאגט ער מעג אריינגיין אין די וואסער אפילו ס'גייט אפמעקן די שם, ווייל ס'איז נאר א גרמא, אזוי איז די גמרא געבליבן, מ'טאר עס נישט אפרייבן, אבער אז איך גיי אריין אין די וואסער און די שם ווערט אפגעמעקט איז נאר א גרמא און א גרמא איז מותר, יא אזוי האט די גמרא אויסגעפירט, אבער אימר דמי זאגט, זאגט די גמרא וויבאלד מ'טאר נישט שטיין ערום פאר השם, ממילא זאל ער ארויפלייגן א זאך, זאל ארויפלייגן א גומי אדער אזא זאך עס זאל אז עס זאל נישט זיין, די שם זאל נישט זיין אזוי ווי אפן, און במקום ווי די מענטש דארף זיין אויסגעטון, און אימר דמי זאגט ער לייגט ארויף די הענט, און אימר דמי האט די גמרא געזאגט אזוי, האט ער א גומי איז כולי עלמא מודה זאל ארויף לייגן א גומי, האט ער נישט קיין גומי איז ער דארף גיין זוכן די גומי, סא אימר דמי לערנט טבילה בזמנה מצוה, אויב אזוי גיי טובל דיך אזוי, זוך נישט קיין גומי, לכאו' מורא זיך אימר דמי לערנט טבילה בזמנה לאו מצוה. חציצה טוט נישט זיין? חציצה, די גמרא זאגט אז ס'איז נישט געווען קיין חציצה, יא. פרעגט די גמרא. ס'איז נישט געווען שטארק, ס'איז נישט געווען שטארק ארויפגעלייגט. די גמרא האט אויסגעפירט אז ער לייגט נישט די גומי ווייל ס'זאל זיך נישט אויסמעקן די שם, ווייל די שם. האט די גמרא געזאגט אז ס'איז געווען ווייעך, יא, ס'איז געווען דיו איז געווען ווייעך. ער לייגט עס ווייל ער איז ארעם. הא? ער איז אויסגעטון. יא. ער גייט מקווה זאל אויסטון לייגט ער די גומי זאל זיין ארויס. האט די גמרא געזאגט אז ס'איז נישט קיין חציצה. אדער קען מען לייגן די האנט. אבער די גמרא האט געזאגט ווייל כ'האב מורא ער האט פארגעסן אראפצונעמען די האנט, פאר דעם האט ער געזאגט זאל ער לייגן א גומי, און די גומי איז נישט גענוג שטארק, איי די שם וועט זיך אויסמעקן, עס איז נאר א גרמא. אזוי האט די גמרא אויסגעפירט. פרעגט די גמרא, וסבר רבי יוסי, טבילה בזמנה מצוה? רבי יוסי האט געזאגט אז ער זאל ער זאל נישט גיין זוכן א גומי, ווייל איך האב מורא ער וועט פארשפעטיגן די טבילה. פרעגט די גמרא, וסבר רבי יוסי טבילה בזמנה מצוה? והתניא הזב והזבה והמצורע והמצורעת. דארט רעדט די משנה איינער איז זיך טובל יום כיפור, א זב א זב וואס האט זיך געענדיגט זיין שבעה נקיים, אדער א זבה, א פרוי ציילט שבעה נקיים, זי דארף גיין אין מקווה, און די הלכה איז אז ווען מען ציילט שבעה נקיים, א פרוי וואס ציילט שבעה נקיים, ענדיגט זיך די שבעה נקיים צו פרי, יא, אונז פירן זיך אז מען גייט ערשט טבילה ביינאכט, ווייל אונז האבן מורא אז די פרוי וועט וואוינען מיט איר מאן פרי און נאכדעם וועט זי זען וועט זי סותר זיין למפרע, אזוי האט מען געלערנט מסכת נדה, אבער על כל פנים, מן התורה איז דא א דין, זי קען זיך טובל'ן בייטאג, ווייל זי דארף האבן א שם פון שבעה נקיים. די זעלבע זאך א זב, א זב וואס דארף שבעה נקיים, מן התורה קען זיך די זב טובל'ן בייטאג. יעצט, אויסגעפאלן די זיבעטע טאג יום כיפור, יום כיפור טאר מען זיך נישט וואשן, קען מען גיין אין מקווה. פארוואס? ווייל ס'איז א מצוה זיך צו טובל'ן. טבילה בזמנה מצוה, וויבאלד די מצוה איך דארף מיך טובל'ן יעצט בייטאג, ס'טייטש לכתחילה אונז פירן זיך מען טובל'ט זיך ביינאכט, מען טובל'ט זיך נישט אין די זמן טבילה, על כל פנים אבער אויב מען לערנט טבילה בזמנה מצוה דארף מען זיך טובל'ן בייטאג, במילא זאגט ער א זב און א זבה איז אויסגעפאלן די זיבעטע טאג אין יום כיפור קען מען זיך טובל'ן בייטאג, און זעלבע זאך איז א מצורע א מצורעת. וואס די תורה שטייט די זיבעטע טאג טובל'ט מען זיך איז אויך אזוי ווי שבעה נקיים, און בועל נדה וטמא מת, די צוויי די צוויי נעמט די גמרא ארויס מסכת נדה, אבער די וואס די ברייתא זאגט א בועל נדה וואס מען דארף זיבן טעג איז מען טמא, האלט די גמרא יעצט אז מען איז נאר טמא א שם פון זיבן טעג, סאו די זיבעטע טאג בייטאג קען מען גיין אין מקווה, ממילא א בועל נדה זאגט די גמרא ס'איז אויסגעפאלן די זיבעטע טאג יום כיפור קען מען זיך טובל'ען בייטאג יום כיפור, די זעלבע זאך איז א טמא מת, די ברייתא האלט א טמא מת וואס מען שפריצט שלישי ושביעי טובל'ט מען זיך די זיבעטע טאג בייטאג. במילא זאגט די גמרא די זיבעטע טאג בייטאג, זאגט די גמרא ס'איז אויסגעפאלן יום כיפור קען מען זיך טובל'ען בייטאג, טבילתן ביום, נידה ויולדת, א נידה וואס די תורה שטייט איז טמא זיבן טעג, נישט שבעה נקיים. היינטיגע צייטן פירן זיך אלע פרויען ציילן שבעה נקיים, אבער מן התורה איז דא א דין ווען א פרוי זעט בלוט קען זי זען א גאנצע זיבן טעג בלוט, און נאכדעם ביי די נאכט, נאך די זיבן טעג גייט זי אין מקווה. זאגט די גמרא אויב ס'איז די זיבעטע טאג פון איר זי קומט אויס יום כיפור קען זי זיך נישט טובל'ען בייטאג, ווייל א נידה דארף ווארטן אויף די נאכט. במילא זאגט די גמרא און ויולדת, אדער א פרוי געהאט א בעיבי וואס שטייט אין די תורה אז א אינגל זיבן טעג א מיידל פערצן טעג איז אויך דא א דין, מען דארף נישט קיין שם פון זיבן טעג, מען דארף ווארטן גאנצע זיבן טעג, און א יולדת די זעלבע זאך, מען דארף ווארטן די ביזן סוף איז די דין טבילתן בלילה, ס'טייטש אויב ס'איז אויסגעפאלן ערב יום כיפור איז ביי ערב יום כיפור לאמיר זאגן איז געווען די זיבעטע טאג, זאל זי גיין טבילה יום כיפור ביינאכט. יא, כאטש זי קען נישט זיין מיט איר מאן, אבער למעשה אמאליגע צייט האט מען זיך גע'טובל'ט אלס טבילה בזמנה, און וויבאלד איר זמן איז צו טובל'ן יעצט ביינאכט, ממילא זאגט די משנה אז מען קען זיך טובל'ן ביינאכט, ווייל קרי טובל והולך כל יום כולו, טאמער איינער האט געזען קרי יום כיפור, קען ער גיין טבילה, און אפילו א גאנצע טאג, דאס טייטש אפילו לאמיר זאגן מען האט שוין געדאווענט מנחה, און ער, אמאליגע צייט האט מען דאך געדאווענט מנחה ווען עס איז נאך געווען בעוד זייער פרי, און ער איז געגאנגען שלאפן, לאמיר זאגן ער האט געזען קרי, זאגט די גמרא קען זאל ער זיך טובל'ען, איי פארוואס זאל ער זיך טובל'ען, נעילה קען מען דאווענען ווען ס'איז שוין נאכט, סאו פאר ער דאווענען נעילה וועט ער גיין אין מקווה ווען ס'איז שוין נאך יום כיפור, פארוואס זאל ער זיך טובל'ען יום כיפור בייטאג, אויף דעם זאגט ער ניין ווייל ער לערנט טבילה בזמנה מצוה, במילא אפילו אפילו אלס דאווענען מעריב דאווענען נעילה מעריב. זאגט די גמרא קען ער זיך טובל'ען ביינאכט, זאגט די גמרא ניין ווייל ער האלט טבילה בזמנה מצוה במילא זאל ער זיך טובל'ען בייטאג, רבי יוסי אומר, מן המנחה ולמעלה, פון די זמן מנחה ולמעלה וואס ער האט שוין געדאווענט מנחה, איז דאך עס נישט נוגע פאר מנחה, במילא איז נאר נוגע פאר א נעילה, נעילה און מעריב קען ער זיך קען ער זיך טובל'ען ביינאכט, אינו צריך לטבול. מ'קען דאווענען נעילה מעלה נאכדעם זיך טובל'ען. נעילה טוט דאווענען ביינאכט. שוין זאגט די גמרא, דאס איז די תוס' דא. שוין מילא זאגט די גמרא, על כל פנים וואס שטייט דא? רבי יוסי זאגט אז מ'זאגט נישט טבילה בזמנה מצוה. איך זאג אז וויבאלד ס'איז נאר וועגן דאווענען דאווענען, זאגט די גמרא ווארט אויף ביינאכט. נו אויב אזוי פריער האט די גמרא געזאגט רבי יוסי האלט טבילה בזמנה מצוה און דא האלט רבי יוסי טבילה בזמנה לאו מצוה. ענטפערט די גמרא ההוא רבי יוסי ברבי יהודה. יענער רבי יהודה, יענער רבי יוסי איז נישט די סתם רבי יוסי שבש"ס, דאס איז רבי יוסי ברבי יהודה, דאמר דיו לטבילה באחרונה. דיו לטבילה באחרונה האבן געלערנט מסכת נדה, די גמרא זאגט דארטן אז טאמער א פרוי האט געהאט א בעיבי, א פרוי האט געווארט א בעיבי און זי האט מפיל געווען, און זי ווייסט נישט, זי ווייסט נישט ווען זי האט מפיל געווען, זי ווייסט נישט וואו זי האט געהאלטן, זי ווייסט נישט צו צו ס'איז שוין געווען א בעיבי פון פערציג טעג, צו ס'איז נישט געווען פערציג טעג, צו זי האט געהאלטן מיטן ימי זיבה, צו זי האט געהאלטן מיטן ימי נידה. סאו די משנה האט דארט געזאגט איינמאל דא מ'לערנט דארף זיך זי דארף זיך טובל'ען 35 טבילות, די גמרא מאכט דארט די חשבון, זי דארף זיך טובל'ען איינמאל בייטאג און איינמאל ביינאכט, אפשר איז די ענדע פון שבעה נקיים, אפשר איז די ענדע פון די 7 טעג, יעדן טאג האט זי א ספק אפשר היינט איז די זיבעטע טאג פון שבעה נקיים, במילא דארף זי זיך טובל'ען בייטאג, אפשר איז די ענדע פון נידה טעג, דארף זיך טובל'ען ביינאכט. סאו די גמרא מאכט דאך א חשבון דארטן פארוואס 35 טבילות. יעצט יעדע מאל וואס זי גייט זיך טובל'ען גייט זי גארנישט אויפטון מיט איר טבילה. פארוואס? ווייל זי קען עניוועי נישט זיין מיט איר מאן, ווייל זי דארף ווארטן, די גמרא מאכט א חשבון דארטן, זי דארף ווארטן א גאנצע וויפיל טעג ער דארף צו ווארטן, צו ס'איז 12 טעג, צו ס'איז 20 טעג, די גמרא מאכט די חשבון וויפיל טעג זי דארף צו ווארטן, און זי דארף זיך טובל'ען איינמאל בייטאג און איינמאל ביינאכט, איינמאל ס'איז א ספק זבה, ס'איז א ספק נידה. אבער זאגט די גמרא טבילה בזמנה מצוה, ממילא יעדע מאל דארף זי זיך טובל'ען, אפשר איז היינט די זיבעטע טאג, מארגן, אפשר איז מארגן די זיבעטע טאג, אזוי מאכט די גמרא די חשבון דארטן פארוואס זי דארף זיך טובל'ען 35 מאל. רבי יוסי ברבי יהודה האלט אז ניין, זי וועט עניוועי נישט קענען זיין מיט איר מאן, זי וועט עניוועי זיין אסור צו טאטשען קדשים, מיט דעם זאגט ער דיו טבילה באחרונה. במילא קומט דאך אויס רבי יוסי ברבי יהודה האלט, מען זאגט נישט טבילה בזמנה מצוה. דער רבי יוסי וואס זאגט דארטן ביי יום כיפור אז מנחה ולמעלה זאל זיך נישט טובל'ען איז רבי יוסי ברבי יהודה. אבער רבי יוסי, דער סתם רבי יוסי הגלילי שבש"ס, דער רבי יוסי, זאגט די גמרא ער האלט אז טבילה בזמנה איז יא מצוה. זאגט די משנה נכרי שבא לכבות, טאמער א גוי קומט אויסלעשן א פייער, ס'ברענט א פייער, און א פייער לעשער וויל קומען אויסלעשן, אין אומרים לו כבה, זאגט מען נישט פאר די פייער לעשער אויסצולעשן, נאכאמאל דאס האב איך געזאגט, דא רעדט זיך נישט א שאלה אז ס'ברענט א הויז צווישן אנדערע הייזער, יא, ווען ס'ברענט א הויז צווישן אנדערע הייזער, ווען א מענטש וואוינט אין א געגנט וואס ס'וואוינען אסאך מענטשן, מעג מען גיין אויסלעשן די פייער, נישט מען מעג, מען זאל, יא, מען זעט אז ס'ברענט א פייער זאל מען נעמען א טעפל און אויסלעשן, יא, מען זאל נישט זיין פרום, יא, משנה ברורה זאגט אז מען זאל עס טון ווייל ס'איז א שאלה פון פיקוח נפש, מען זאל עס אויסלעשן, דא רעדט עס דא א הויז וואס איז צווישן ערגעץ אין א וואלד, און ס'וועט קיינעם נישט נוגע זיין, און ס'איז געקומען א גוי אויסלעשן די פייער, זאגט די גמרא זאג נישט פאר די גוי אויסצולעשן, יא פארוואס? מען טאר נישט הייסן א גוי טון א מלאכה אין שבת, יא אויסלעשן דאך איסור דאורייתא, מען לעשט אויס א פייער אפילו ס'איז א מלאכה שאינה צריכה לגופה, איז דא ראשונים וואס זיי זאגן ווייל איך דארף נישט די, איך מאך נישט קוילען, איך לעש עס אויס ווייל איך וויל נישט די פייער, ס'איז א מלאכה שאינה צריכה לגופה, איז דא ראשונים וואס זיי ברענגען א ראיה פון די משנה אז וואס? אז ביי מלאכה שאינה צריכה לגופה מען פסק'נט ווי רבי יהודה, דאס איז די שיטת הרמב"ם, אז מען נעמט אן ס'איז יא איסור דאורייתא, איז דא ראשונים וואס זאגן אז ניין, באמת פסק'נט מען ווי רבי שמעון, ס'איז נאר א איסור דרבנן, און ביי די איסור דרבנן איז דער כלל אז מען מעג יא זאגן פאר א גוי ווען ס'איז נוגע פאר א הפסד, אבער זיי זאגן אז שטייט אין דער משנה מלאכה שאינה צריכה לגופה האט מען נישט מתיר געווען. אפילו א דרבנן האט מען מתיר געווען, מען מעג זאגן פאר א גוי צו טון א מלאכה אין שבת ווען ס'איז נאר א דרבנן, אבער אויב אבער ס'איז א טאמער ס'איז א מלאכה שאינה צריכה לגופה, דאס איז די גאנצע היתר, ווייל ס'זעט אויס ווי א נארמאלע מלאכה, ס'איז נאר א מלאכה שאינה צריכה לגופה, ווייל זיי אויב האבן די רבנן מחמיר געווען, ממילא זאגט די משנה זאגט מען נישט פאר די גוי לעש אויס, אין אומרים לו כבה, און די זעלבע זאך איז ואל תכבה, מען זאגט נישט פאר די גוי לעש נישט אויס, די גוי וויל קומען פון זיך אליין אויסלעשן, איך האב אים נישט געהייסן, זאל ער קומען געזונטערהייט, איך זאג טאר אים נישט זאגן יא, איך טאר אים נישט זאגן ניין, זאגט די משנה מפני שאין שבתתו עליהן. ס'נישט דא א דין אז איך דארף נישט זען די גוי זאל היטן שבת, פארקערט זאל ער נישט היטן שבת, זאל אויסלעשן פייער, אבל קטן שבא לכבות, אויב איך האב א קליינע קינד, אפילו די קינד איז נישט רגיל לחינוך, איך האב א 3 יעריגע קינד און ער זעט ס'ברענט א פייער, וויל ער נעמען וואסער און עס אויסלעשן, זאגט די משנה אין שומעין לו, מ'לאזט אים נישט, וויבאלד אז די קינד וויל עס טון לצורך די טאטע, ער זעט אז ס'באדערט פאר די טאטע מאמע ס'ברענט א פייער, און די קינד וויל עס טון לצורך די טאטע, טאר ער עס נישט טון, מפני שבתתו עליהן, ווייל די טאטע, ווייל ס'שטייט אין די תורה אין עשרת הדיברות, אז א מענטש דארף זען צו היטן שבת, אתה ובנך ובתך, יא, און ובנך ובתך מיינט אז א קינד דארף היטן שבת, אפילו א קטן שלא הגיע לחינוך, ער טאר נישט טון א מלאכה וועגן די טאטע. דאס טייטשט טאמער א קינד פארשטייט אז די עירקאנדישאן ברענט נישט, און ער וויל גיין אנצינדן די עירקאנדישאן ווייל ער וויל מהנה זיין די עלטערן, איז דא א דין מען דארף מונע זיין, ס'איז א איסור דאורייתא, ס'איז נישט קיין איסור דרבנן. וואס? אויב די קינד טוט עס פאר זיך אליין ווייל ס'איז הייס מעג מען יא. דאס טייטש ער טוט עס פאר זיך. אבער אויב ער טוט עס פאר די עלטערן ווייל ער זעט ס'באדערט פאר די עלטערן אדער ס'איז טונקל, און ער זעט אז ס'באדערט פאר די עלטערן און ס'איז טונקל, און ער גייט אנצינדן די לייט ווייל ער וויל מהנה זיין די עלטערן, דאס איז דאס דארף מען מן התורה צוריק האלטן. די אלע וואס לייגן צו די בעיבי ביי די סוויטש מען זאל עס גיין רופן. סאך איז אזוי ווען א בעיבי ביי די סוויטש ווייסט נישט ער צינדט אן די לייט סתם ער שפילט זיך קען דאס איז דאס אביסל אנדערש ווען ער שפילט זיך מיט די סוויטש און און עס נישט מען זאגט אים ווען מען זאגט אים טו עס ארויף אפשר דאס טאר מען נישט אבער על כל פנים אבער סתם ער שפילט זיך איז נישט קיין פראבלעם אבער אויב אבער אויב אבער בקיצור א קטן וואס ער גייט עס טון ווייל ער וויל מהנה זיין די עלטערן דאס איז א איסור דאורייתא זאגט די גמרא אמר רב אמי. בדליקה התירו לומר, ווען ס'ברענט א פייער מעג מען זאגן פאר א גוי כל המכבה אינו מפסיד, ווער ס'וועט אויסלעשן די פייער גייט נישט שאדן האבן, אין אנדערע ווערטער, וועסט באקומען באצאלט פאר דעם. טאר נישט זאגן פאר די גוי גיי לעש אויס איך וועל דיר באצאלן, אבער דו ווייסט דו גייסט נישט גייסט נישט ליידן דערפון. זאג מיר לימא מסייע ליה, נכרי שבא לכבות, אין אומרים לו כבה ואל תכבה, ווייזט אויס אין די משנה, כבה, מ'טאר אים נישט זאגן לעש אויס, יא, איינער האט געהאט רבי, מפני שאין שבתתו עליהם, פארוואס? ווייל ער דארף נישט היטן שבת, די היטן שבת האט נישט מיט אים, כבה הוא דלא אמרינן ליה, אבער הא כל מכבה אינו מפסיד, איז יא אמרינן ליה, די משנה זאגט איך טאר אים נישט זאגן אויסלעשן, אבער ווייזט אויס אין די משנה א אנדערע וועג, איך זאג אים אז כל מכבה אינו מפסיד מעג מען יא, זאגט די גמרא אימא סיפא, אל תכבה לא אמרינן ליה, דארפסט נישט זאגן פאר די גוי נישט אויסלעשן, ווייזט אויס אז כל מכבה אינו מפסיד נמי לא אמרינן ליה, אויב מען מעג זאגן פאר א גוי כל מכבה אינו מפסיד האט די משנה געדארפט זאגן א גרעסערע חידוש, פארוואס זאגט די משנה אז מען דארף אים נישט זאגן אל תכבה? די משנה ווייזט אויס אל תכבה דארף איך נישט זאגן, אבער ווייזט אויס אבער כל מכבה אינו מפסיד מעג איך יא זאגן, זאגט די גמרא אלא מאי פון די משנה איז נישט קיין ראיה, ס'הייסט די משנה זאגט אזוי כבה און אל תכבה זיכער נישט. כל המכבה אינו מפסיד האט ער געלאזט ווייסט נישט אזוי ווי מ'זאגט ס'איז נישט קלאר אלא מהא ליכא למשמע מינה זאגט די גמרא תנו רבנן מתא נפלה דליקה בחצירו של יוסף בן סימאי בשיחין ובאו אנשי גיסטרא די מענטשן פון די מושל של ציפורי לכבות פארוואס מפני שאפוטרופוס של מלך היה ער איז געווען די אפוטרופוס פון די מלך צו ער איז געווען די רעכטע האנט פון די קעניג און זיי האבן רחמנות געהאט די מענטשן פון די קעניג האבן רחמנות געהאט אז זיין פארמעגן ווערט פארברענט זענען זיי געגאנגען אויסלעשן די פייער. אבער ולא הניחן. ער האט זיי נישט געלאזט מפני כבוד השבת. ונעשה לו נס וירדו גשמים וכיבו און ס'האט אויסגעלאשן די פייער. לערב שיגר לכל אחד מהם שתי סלעים. פאר די אלע פייער לעשערס זענען געקומען אויסלעשן די פייער, זענען האט ער זיי געשיקט צוויי סלעים ולאפרכוס שבהן, פאר די די וואס איז געווען די head פון די fire chief, חמישים, 50 סלעים. ושמעו חכמים דבר זה אמרו לא צריך לכך. זאגט די גמרא, ער האט זיי געמעגט לאזן אויס. סיי די מעשה איז געווען ער האט זיי אהיים געשיקט און דער אייבערשטער האט געשיקט געמאכט א נס און ס'איז געקומען א רעגן, עס זעט אויס נישט געווען קיין צייט זאל רעגענען, עס זעט אויס געווען מיטן די זומער אין ארץ ישראל רעגענט נישט, אבער זאגט די גמרא אז ממילא עס האט נישט אויסגעפעלט די נס, יא מען טוט א נס פאר א מענטש מנקה לו מזכיותיו, עס האט אים נישט אויסגעפעלט די מנקה לו, ער וואלט געקענט לאזן די גוי'ס אויסלעשן, עס דארף נישט קומען א נס. ער האט געהאלטן ווייל ער איז א מענטש וואס יעדער איינער ווייסט פון אים, און דאס איז זיינע די head news אז ס'איז געקומען א פייער, ס'איז געקומען אויסלעשן, האט ער געהאלטן אזוי ווי אז ער דארף ווייזן אז מען לעשט נישט אויס שבת א פייער. אבער זאגט די גמרא, אבער למעשה האט די חכמים געזאגט אז ס'איז למעשה געקומען א נס, און דאס וואלט נישט געדארפט געשען, שהרי שנינו נכרי שבא לכבות, אין אומרים לו כבה אדער ואל תכבה, אבל כל שבא לכבות אין שומעין לו, מפני שבתתו עליהם. האט די גמרא געהאלטן, וואס איז פשט אז דא רעדט די משנה א קטן שהגיע לחינוך, און די משנה זאגט א קטן שהגיע לחינוך איז שוין א 7 יעריגער קינד ער פארשטייט פון שבת, זאגט די משנה איז יא אז אמאל איז דא א קינד שפילט זיך יא קליינע קינדער 3-4 יעריגע קינדער שפילן זיך מיט די toys און זיי צינדן אן lights, מען שרייט ס'איז מוקצה, כ'ווייס נישט צו ס'איז ריכטיג, זיי ווייסן נישט, מען ווייסט נישט וואס מען רעדט, און אמאל גיבט מען נאך א פאטש אויכעט פאר זיי טאמער, כ'מיין אז מען טאר עס נישט טון, ווייל די קינד ווייסט נישט, ער ווייסט ניטאמאל וואס מען רעדט, שבת, וואס מיינט שבת? על כל פנים משנה ברורה זאגט אז א 6-7 יעריגע קינד הייבט שוין אן צו פארשטיין וואס מען קען רעדן צו אים, זאגט די גמרא, איז די הלכה איז אבער, חינוך איז נאר א חיוב אויף די טאטע. יא, חינוך איז נישט דא א דין נישט אויף די מאמע און נישט אויף אנדערע מענטשן. באבע זיכער נישט, אבער די מאמעס אויך נישט. יא, א מאמע זעט א קינד עסן און מאך א ברכה, די מאמע זאל דאס נישט זאגן, וואס איז נישט אירע ביזנעס. יא, זאל צושטעלן א גוטע supper, אבער יא, די טאטע דארף מחנך זיין. יא, יעצט איז דא א מחלוקת אבער אין די גמרא, איינמאל די מ'לערנט אז חינוך איז א חיוב אויף יעדעם איינעם. יעדער איינער וואס עס זעט א צופעל א צווייטן קינד זעט א צווייטע קינד טוהן נישט איז א דא פון חיוב פון חינוך. לכאורה וויל די גמרא אראפברענגען פון די משנה. משנה שטייט נישט, די משנה רעדט זיך צו די טאטע. משנה שטייט א קינד קומט אויסלעשן א פייער, זאגט די משנה זאל מען אים נישט לאזן. שמע מינה קטן אוכל נבילות. בית דין מצווין עליו להפרישו, אז בית דין דארפן דארפן אויסשיידן, זאגט די גמרא בית דין מיינט נישט דווקא בית דין, ער מיינט ארויסצוברענגען יעדער איינער דארף קומען אזוי מכח איך דארף זען אז א קינד זאל היטן שבת, אמר רבי יוחנן ניין, דא רעדט די משנה א אנדערע זאך, דא רעדט די משנה ס'איז א טאטע, נישט די משנה רעדט אז ס'איז א פרעמדע קינד בקטן העושה לדעת אביו, דא רעדט זיך נישט אלס חינוך, דא רעדט זיך א קטן העושה לדעת אביו, ער טוט עס ווייל ער וויל צופרידן שטעלן זיין טאטע, ממילא זאגט די גמרא, מ'קען ארויסלייגן אזוי, די גמרא, די גמרא האט געוואוסט אז, בקיצור, לאמיר לערנען אזוי, ווייל די משנה שטייט נישט אז ס'איז א טאטע, משנה שטייט קטן העושה, יא, משנה שטייט, משנה שטייט די לשון קטן שבא לכבס, משנה שטייט נישט די טאטע, די גמרא האט געלערנט אז ס'רעדט זיך א פרעמדע נישט די טאטע, ענטפערט די גמרא ניין ס'איז די טאטע און ער קומט עס טון וועגן די טאטע, וקטן העושה לדעת אביו, ווען דאס איז דא א דין פון וואס שטייט אין עשרת הדיברות, אתה ובנך ובתך, אויב די תורה רעדט אין די עשרת הדיברות אז די קינד איז א א גדול, דיין קינד וואס איז שוין בר מצוה, דארף עס נישט די תורה אריינלייגן די חיוב פון די טאטע צו היטן שבת, ס'איז אן אייגענע חיוב. נאר די תורה רעדט זיך א קטן, און די תורה זאגט וואס שטייט אין די עשרת הדיברות, חינוך איז דאך זיכער נישט א דין דאורייתא, סאו וואס שטייט אין די עשרת הדיברות אז א קינד דארף היטן שבת, אז א טאטע דארף זען א קינד זאל היטן שבת, טייטש אויב א קינד קומט טון א מלאכה פאר די טאטע לצורך די טאטע, און די ראשונים רעדן אויך אפילו א קטן שלא הגיע לחינוך, איז די דין אז די טאטע טאר נישט לאזן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, דכוותיה גבי נכרי, דקא עביד אדעתיה לישראל, מי שרי, דאס הייסט א קינד ווען ער טוט, טוט ער לצורך די טאטע, וואס שטייט אין די משנה ווען א גוי, ווען א גוי קומט אויסלעשן די פייער, אפילו איך ווייס זיכער ער מיינט מיר, ער מיינט נישט זיך, שטייט אז מען מעג, פרעגט די גמרא מעג מען דען, ווען א גוי קומט עס טון, פרעגט די גמרא, אפילו איך האב אים נישט געהייסן, וויבאלד אבער ער טוט עס בשליחותי, וואלט איך אים געדארפט מונע זיין. יא, זאגט די גמרא ניין, נכרי לדעתיה דנפשיה עביד, א גוי טוט עס פאר זיך, סא די גמרא זאגט די סיבה וואס די גוי טוט עס איז ווייל ער האפט צו מאכן אפאר דאלער, צו ער וויל זיין גוד טערמס מיט מיר, ער מיינט זיך, ער מיינט נישט מיך, ממילא די גמרא טענה'ט וועגן דעם ווען א גוי טוט עס, טוט ער עס, ווען א קינד קען עס טון, ווען א קינד טוט עס, מיינט ער די טאטע, ער וויל העלפן די טאטע, מה שאין כן א גוי זאגט די גמרא אפילו ער וויל מיר העלפן אבער ער האט עפעס א אינטערעס, ממילא אויב אזוי טוט ער עס פאר זיך. אבער שולחן ערוך שטייט אז די היתר פון נכרי לדעתיה דנפשיה עביד איז נאר ווען ער קומט נישט אריין אין די איד'ס הויז. למשל אזוי ווי דא, ס'ברענט א פייער, ער לעשט עס אויס פון דרויסן. אויב א גוי קומט אריין אין א איד'ס הויז און ער וויל אנצינדן די לייט, קיצור ס'איז טונקל, עס קומט אריין א גוי פון דרויסן ער צינדט אן די לייט, דארף איך אים זאגן גיי ארויס פון מיין הויז, ווער לאזט דיך אריין אין מיין הויז? די עצם זאך אז ער איז אין מיין הויז און איך לאז אים טון א מלאכה און איך בין נישט מוחה, איז די פשט אזוי ווי אזוי איז די פשט אז דאס הייסט אזוי ווי איך הייס אים יא אזוי דא איז לערנט יא זאגט די משנה כמו שולחן ערוך שטייט אז מ'טאר אים נישט לאזן חוץ אז ס'איז נישט אריין יעצט אין דעם ווייל ס'איז שפעטער די סוגיא על כל פנים ווען ס'איז אויסלעשן מעג מען יא ווען ס'איז אנצינדן טאר מען נישט יא לאמיר נאך רעדן חוץ אז ס'איז היינטיגע צייטן רוב לייטס זענען נישט קיין איסור דאורייתא עניוועי. LED לייטס נישט קיין איסור דאורייתא. אקעי, מיר נאך רעדן. זאגט די הייליגע משנה, כופין קערה על גבי נר, בשביל שלא תכבה בקורה. זאגט די משנה אזוי, עס האט געברענט א לעכט, און די לעכט האט זיך צופלאקערט, עס איז געווארן א גרויסע פייער, איך האב מורא אז די באלקען די דאך העט זיך אנצינדען, וויל ער ארויף לייגן א כלי, נישט אויסצולעשן די פייער, על כל פנים אבער די פייער זאל נישט אזוי ברענען, מעג מען עס טון שבת, ועל צואה של קטן. ער מעג ארויפלייגן אויף צואה אז די קינד האט זיך באמאכט און די צואה איז דאך מוקצה, ממילא זאגט די משנה מעג מען ארויפלייגן א טעפל אז ס'זאל נישט זיין אזוי אפן, ועל עקרב שלא תשך, אדער א עקרב דרייט זיך דארט אין א שטוב און איך וויל זאל נישט בייסן, מעג מען ארויפלייגן א טעפל. אמר רבי יהודה מעשה בא לפני רבי יוחנן בן זכאי בערב. ערב איז א פלאץ אז מ'האט ארויפגעלייגט אויף א עקרב האט מען ארויפגעלייגט א טעפל וואס זאל נישט בייסן, ואמר חששני לאומר חטאת, כ'האב מורא אז דער מענטש איז עובר א חטאת, וואס טייטש כ'האב מורא? ער איז עובר אויף צידה, כאטשיג ער וויל עס נישט פאנגען, ער וויל זאל נישט, רבי יוחנן ער האלט אז מלאכה שאינה צריכה לגופה איז א איסור דאורייתא, ממילא איז א חשש דאורייתא. ס'הייסט די תנא קמא לערנט אז ווען איך פאנג נישט ווייל איך וויל די זאך, נאר ווייל איך וויל זאל מיר נישט בייסן איז נאר א איסור דרבנן, במקום צערו לא גזרו רבנן. רבי יוחנן בן זכאי האט געהאלטן ווי רבי יהודה אז א מלאכה שאינה צריכה לגופה איז א איסור דאורייתא, ממילא אויב אזוי וויאזוי מעג מען עס טון? מ'רעדט נישט אז די עקרב איז א חשש א פיקוח נפש, סתם אז איך בין נישט קאמפארטעבל אז דרייט זיך דא, ממילא וועגן דעם האט ער געזאגט אז מ'טאר נישט. זאגט די גמרא רב יהודה ורב ירמי' בר אבא ורב חנא בר רבא איקלעו לבי אבין דמן נשקיה זענען אנגעקומען צו די הויז פון אדער די ישיבה פון אבין וואס איז געווען פון נשקיה לרב יהודה ורב ירמי' בר אבא זאגט די גמרא אייתו לפורייתא האט מען געברענגט א בעט א שיינע בעט זיך אראפצוזעצן, און לרב חנא בר רבא לא אייתו האט נישט געברענגט קיין, מ'האט אים געזעצט אויף די פלאר, מ'האט אים נישט געוואלט מכבד זיין, זעט אויס ווייל רב חנא בר רבא איז געווען א בנש"ק, עס איז געווען דארטן האט מען דווקא נישט געוואלט מכבד זיין קיין בנש"ק'לעך, ווייל די פריערדיגע צוויי זענען געווען. אבער ער, אפילו געווען א תלמיד חכם, אבער ניין, ווייסט ער וועט מיינען מ'איז מכבד אלס בנשק, ניין, מ'האט געזעצט אויפן פלאר. זאגט די גמרא אשכחיה מתלי לבריה האט רב חנא געטראפן ווי ער האט געלערנט פאר זיין זון, הצואה של קטן מפני קטן. זאגט די גמרא אז הצואה של קטן מפני קטן מיינט אז מען וויל נישט אז די קינד זאל זיך צושפילן די, יא, איך האב מורא ער וועט גיין באלד זיך שפילן מיט די צואה, לייגט מען ארויף א טעפל אז ער זאל זיך נישט שפילן. און וועמענס צואה איז עס געווען? זיין אייגענע צואה. א קינד האט זיך באמאכט, און ממילא מען וויל נישט אז א קינד זאל זיך שפילן מיט די צואה, לייגט מען ארויף. זאגט די גמרא, אמר ליה, האט רב חנא געזאגט פאר רב אבין, אבין שטיא, אבין איז א שוטה, ס'טייטש ער איז געווארן פארשעמט, מ'האט אים פארשעמט, האט ער צוריק געזאגט, אבין דשוטה מתני שטותא לבניה, לערנט אויס שטותים פאר זיין קינד. זאגט די גמרא, פארוואס די גמרא פארציילט די מעשה ווייס איך נישט, אביסל אינטערעסטינג, ווייל מ'האט אים פארשעמט וועגן דעם. מיט דעם מעג מען צוריק פארשעמען? איי דאנט נאו, ס'האט מיך געבאדערט, איך האב נאכנישט געהאט די, כ'זעה ער ברענגט דא זעה איך דא עפעס, לאמיר זעהן צו ער זאגט א שנעלע זאך, מיר קענען זעהן שנעל. אקעי, ער זאגט ער צייכנט אן א חתם סופר, סאו אבער ער זאגט נישט וואס ער זאגט. אה? שוין זאגט די גמרא, זאגט די גמרא והלא. עטס געדענקט די גמרא אויבן האבן מיר געלערנט אין די דריטע פרק האבן מיר געלערנט אז רבא, איינער האט פארשעמט רבא און רבא האט אויך עפעס אריינגעפארן איינעם, I don't know. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אבין שטיא מתני שטותא לבניה, זאגט די גמרא והלא היא עצבה מוכנת לכלבים, פארוואס איז צואה מוקצה? אמאליגע צייטן האבן דאך געהאט הינטן אין שטוב, הינט עסט צואה, סאו אויב אזוי די צואה פון א, טריי אויס. סאו ממילא אויב אזוי זאגט די גמרא, זאגט די גמרא א כלב, ס'איז נישט מוקצה, קענסט עס געבן. אין אנדערע ווערטער די יסוד פון מוקצה אלעמאל איז א זאך וואס איז נישט קיין אוכל אדער נישט קיין כלי. די גמרא טענה'ט צואה איז א אוכל. זאגט די גמרא וכי תימא דלא חזי ליה מאתמול, נעכטן, ס'איז היינט געשען, ווען איז, ס'איז נולד, ווען איז באשאפן געווארן די צואה? היינט, קינד האט זיך היינט באמאכט. זאגט די גמרא והתניא נהרות המושכים, נהרות וואס ציען וואסער פון איין פלאץ צום צווייטן פלאץ, ומעיינות הנובעין אדער קוועלער וואס זיי קומען פון אונטער דער ערד, הרי הן כרגלי כל אדם. ווען מיר זעען ווייטער אין מסכת עירובין אם ירצה השם דארט איז די שאלה לגבי הלכות תחומין, ס'איז דא א דין אז זאך איז געווען אויף איין פלאץ און קומט אויף א צווייטע פלאץ מעג מען עס נאר מטלטל זיין דארט ווי עס איז געווען ווען שבת איז אריינגעקומען. זאגט ער יעצט וואסער, לכאורה ווען שבת איז אריינגעקומען איז דער וואסער געווען 20 הונדרעטע מיילן ווייט פון דא, לכאורה וואלט געדארפט צו זיין אז דער וואסער וואס קומט אן דא, לכאורה זאל איך נישט טארן נעמען, ווייל וואס ווייל ס'בלאנגט דארט. זאגט די גמרא ניין מ'מעג עס יא צו נעמען, און ס'איז נישט מוקצה אויך נישט, לכאורה דארף זאגן ס'איז מוקצה, ווייל ס'איז ווען שבת איז אריין געקומען האט עס נישט געווען עומד צו מטלטל צו זיין ווייל ס'איז געווען דארט, זאג איך אז ניין מ'מעג עס יא מטלטל זיין, סיי וויבאלד איך האב שוין געוואוסט פון פאר שבת אז מארגן גייט קומען וואסער וואס איז יעצט 1000 מייל ווייט, ממילא אויב אזוי איז די פשט כ'האב געטראכט פון דעם, און ממילא איז עס נישט אז ס'איז מוקצה און נישט אז לגבי תחומין איז דא דין אז ס'מוז דאס מיט לערנט זיך צו עירובין. על כל פנים, פרעגט די גמרא פאר אלא מאי, וויבאלד כ'האב געוואוסט אז דאס גייט זיין איז עס נישט מוקצה, טענה'ט ער צואה, וויבאלד איך האב דאך שוין געוואוסט אז מארגן גייט זיין צואה, כ'האב נישט געוואוסט אז גייט זיך באמאכן אויף די kitchen floor, אבער למעשה כ'האב שוין געוואוסט אז ס'גייט זיין צואה, סאו די צואה איז ראוי פאר הינט. ואלא היכי איתנהו, האט ער אים געפרעגט, נו וויאזוי זאל איך לערנען די משנה? משנה שטייט ועל צואה של קטן. האט ער אים געזאגט, אימא על צואה של תרנגולים מפני קטן. ווען די משנה זאגט צואה מיינט נישט די משנה צואה פון די קינד, נישט צואה של קטן, צואה של קטן. צואה פון chicken, צואה פון chickens עסן נישט קיין, ס'איז א סכנה, א הונט וועט נישט touch ן צואה פון תרנגולים, ממילא תרנגולים, די צואה פון תרנגולים איז מוקצה. ממילא זאגט די משנה, און דאס וואס משנה זאגט ועל צואה של קטן מיינט נישט די משנה צואה פון א קטן, ווייל צואה וועגן א קטן. זאגט די גמרא ותיפוק ליה דהוה ליה גרף של רעי. די גמרא פרעגט וואס איז די פראבלעם, וואס קען מען עס נישט, וואס דארף ער ארויפלייגן א כלי, כאפ אן די צואה, נעם עס ארויס אינדרויסן, ווייל די דין איז אז א מענטש עקלט זיך שבת, אז א garbage שטינקט און ס'איז זייער נישט comfortable מעג מען עס אנכאפן און ארויסנעמען אינדרויסן, ס'איז איינע פון די היתרים פון טלטול מוקצה, איז גרף של רעי אז ס'איז נישט comfortable מעג מען. וכי תימא גרף של רעי גב מנא אין היא גופא לא. מען מעג ארויסנעמען צואה למשל אין א כלי, אין א טעפל, אבער מען טאר נישט אנכאפן די צואה אליין. דאס וואס די רבנן האבן מתיר געווען גרף של רעי איז נאר, מען רופט עס אן גרף של רעי איז די כלי ווי די צואה איז. דאס טייטש אפילו די גרף של רעי איז אויכעט מוקצה, אבער וויבאלד אבער ס'פארט אין א כלי, האבן די רבנן מתיר געווען עס ארויסנעמען אין א כלי, אבער אנכאפן די צואה אליין נישט. ס'קען נישט זיין, פרעגט די גמרא סיי די סברה שטימט נישט, אויב גרף של רעי איז מוקצה סאו וואס א חילוק די כלי אליין מיט די מוקצה, זאגט די גמרא אבער אפילו דו זאלסט דיך וועלן דינגען מיט מיר אז אפשר האבן די רבנן נאר מתיר געווען ווען איך כאפ נישט אן די צואה אליין, פרעגט די גמרא והאי עכבר, ס'איז געווען א עכבר דאשתכח ב א עכבר א טויטע עכבר דאשתכח בספרסמקי דבשמים דרב אשי. רב אשי איז געווען א עושר, ער האט געהאט אין זיינע בשמים געהאט א צימער ווי ער האט געהאט א באנטש בשמים, און דארט איז אריינגעגאנגען א מייז, איז האט זיך דארטן דאס און די מייז איז געשטארבען. ואמר להו, רב אשי האט געזאגט דארטן פאר די מענטשן, נקיטו בציציתו ואפקו, כאפט עס אן אין זיין וויידל און ארויס פון דא. איי עס איז דאך מוקצה, אבער עס איז א גרף של רעי, עס האט פארעקלט, ממילא זעט מען דאך מען מעג אנכאפן די מוקצה אליין און ארויס פון די ווינדאו. נו זאגט די גמרא זעסט דאך מען מעג יא. אלא זאגט די גמרא, זאגט די גמרא דא געווען באשפה, דא געווען אין א גארביטש, אין א גארביטש האט מען נישט מתיר געווען. ווייל די גמרא טענה'ט דא געווען די מעשה אז ווען ס'איז אין די דיינינג רום מעג איך טאקע, טאמער א קינד האט זיך פארמאכט אינמיטן די דיינינג רום, סיי עס איז נישט מוקצה, די גמרא זאגט אז ס'איז ראוי לכלבים, און סיי אפילו ס'איז געווען אזעלכע צואה וואס איז נישט ראוי לכלבים, ס'איז גרף של רעי. זאגט די גמרא, אבער איז דא געווען א אשפה, און א אשפה איז נישט גרף של רעי, פרעגט די גמרא קטן באשפה מאי בעי ליה. ווייסט די אשפה אמאליגע צייטן איז געווען א פלאץ ערגעץ ערגעץ אין די שטאט אינדרויסן פון די שטאט, פרעגט די גמרא ווי קומט אהין א קטן? ענטפערט די גמרא בחצר, זאגט די גמרא ס'איז געווען אין זיין בעק יארד, פרעגט די גמרא חצר נמי גרף של רעי, אויב ס'איז געווען אין זיין בעק יארד און די קינד האט זיך באמאכט דארטן, איך מיין די טשיקענס האבן זיך באמאכט דארטן, ס'איז א גרף של רעי, ענטפערט די גמרא באשפה שבחצר, ער האט געהאט ביי די בעק יארד ערגעץ א שטח דארטן ווי ווי מ'לייגט דארטן די צואה ביז ביז מ'נעמט עס אוועק, זאגט די גמרא און די קינד איז געגאנגען דארטן שפילן, זאגט די גמרא און איך וויל נישט די קינד זאל זיך באשמוצן, איז דארטן מעג מען עס איבערדעקן מיט א כלי, כ'האב נישט די היתר פון גרף של רעי ווייל דארט בלאנגט עס. זאגט די משנה ולעקרב שלא תשוך, זאגט די גמרא אמר רבי יהושע בן לוי כל המזיקין, אלע מזיקים וואס איז מזיק מענטשן נהרגין בשבת מעג מען עס הרג'נען, און די גמרא האט יעצט געלערנט פשט אפילו אפילו דער קינד לויפט אים נישט נאך, אפילו די, ס'איז דא א בין, און די בין איז מזיק, זאגט די גמרא איך מעג עס הרג'נען, פארוואס? פארוואס זאל איך הרג'נען די בין? ווייל ווייל איך האב מורא באלד וועט עס נאכלויפן מענטשן, מילא הרג' עס, ווער פטור פון עס? און וויבאלד די גאנצע זאך איז נאר א מלאכה שאין צריכה לגופה וואס נאר איסור דרבנן, במקום צערא לא גזרו רבנן, אזוי האט די גמרא געלערנט פשט, מתיב רב יוסף, חמשה נהרגין בשבת. דריי, פינף סארט מזיקים מעג מען הרג'נען שבת אפילו ס'איז נישט מזיק די מענטש, אפילו ס'לויפט נישט נאך די מענטש, ואלו הן, זבוב שבארץ מצרים, די מאסקיטא אין מצרים, די מאסקיטא אין מצרים האט אין זיך א poison וואס קען אויסקומען א סכנת נפשות, וצרעה שבנינווה, די בין אין נינווה ערגעץ, אין נינווה איז ערגעץ א שטאט דארט אינמיטן איראק היינטיגע צייטן, היינטיגע צייטן איז ערגעץ אין ועקרב שבחדב, ונחש שבארץ ישראל. און וכלב שוטה בכל מקום. א דאג מיט rabies, איך ווייס, קען מען הרג'נען איבעראל. זאגט די גמרא מני, אילימא רבי יהודה דמלאכה שאין צריכה לגופה חייב עליה. טאר נישט גיין סתם הרג'נען, ווען ער לויפט מיך נאך איז איין זאך, סתם פטור צו ווערן פון אים, זאגט די גמרא מען טאר נישט. אלא לאו רבי שמעון, מלאכה שאין צריכה לגופה איז נאר איסור דרבנן. און די רבנן האבן געזאגט אז וויבאלד אז די בהמות קענען מזיק זיין, וועגן דעם האט מען מתיר געווען, והני דשרו. אבער אחריני לא, ווייזט אויס אנדערע טאר מען נישט, און וואס האט ער געזאגט, וואס האט פריער געזאגט רבי יהושע בן לוי? כל המזיקים נהרגין, מעג הרג'נען איבעראל. אמר רב יימר מאן לימא לן דהא מתרצתא, ווער זאגט אז די ברייתא איז די ריכטיגע ברייתא, דילמא שיבשתא היא, ווייל אונז ווייסן דאך יעדע ברייתא איז נישט געלערנט געווארן רבי חייא רבי אושעיא איז אפשר נישט קיין ריכטיגע ברייתא, פרעגסט א קשיא אויף רבי יהושע בן לוי פון די ברייתא וואס זאגט נאר פינף, אפשר נישט קיין ריכטיגע ברייתא. אמר האט רב יוסף געזאגט אנא מתניתא לה, איך האב עס געלערנט, און ואותיבנא לה, איך האב געפרעגט די קשיא אויף רבי יהושע בן לוי, ואנא מתרצנא לה, ברצוי אחריו דברי הכל. ס'טייטש אויב ס'איז געווען אז די מזיקים לויפן אים נאך, דאמאלס מעג מען הרג'נען איבעראל. בקיצור מזיקין אבער שטייט אין די פוסקים מיינט נאר טאקע ס'איז עכט מזיק. א בין זאגט די שלחן ערוך איז נישט מזיק, מ'רעדט נישט פלעצער ווי איינער איינער איז allergic איז א אנדערע מעשה, אבער כמובן איינער איז נישט קיין איינער איז allergic מעג ער הרג'נען any בין וואס ער טרעפט. על כל פנים אבער איינער וואס איז נישט קיין allergic, ס'איז נאר צער, אבער דאס רעדט נישט די גמרא. דא רעדט די גמרא מזיקין מיינט אז ס'איז אים מזיק, ס'איז ממש אים מזיק. נישט ס'הרג'עט אים אבער ס'איז מזיק. זאגט די גמרא, אנדערע טענות עס איז אויך מזיק. מענטש באקומט א געשוואלענע הענט, פארוואס הייסט עס נישט א מזיק? וואס איז די גדר פון א מזיק? דאס איז אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזוי ערפינדן, יא, מ'האט געכאפט א שטאך, שוין. אבער אונז זעמיר אביסל, אונז לעבן היינט אין א אנדערע וועלט. יא יעדע קליינע אומבאקוועמליכקייט מאכט שוין יא. זאגט די גמרא, איז ברצוי אחריו. זאגט די גמרא איז דברי הכל, אבער אויב ס'לויפט, ס'טייטש אויב ס'רצוי אחריו ס'לויפט אים נאך מעג מען אלע מזיקים, אויב ס'לויפט אים נישט נאך איז נאר די פינף פון די וואס ער האט פריער געזאגט. זאגט די גמרא תני תנא קמיה דרבא בר רב הונא, הורג נחשים ועקרבים בשבת, איינער הרג'עט שלענג, רעדט נישט שלענג ווען ס'שלענג וואס סכנת נפשות, סתם ס'נישט comfortable, זאגט די גמרא אין רוח חסידים נוחה הימנו. אמר ליה האט רבא געזאגט, האט רבא בר רב הונא געזאגט פאר די תנא, ואותן חסידים, ניין אין שבת, ואותן חסידים אין רוח חכמים נוחה הימנו, ווייל די חכמים האבן נישט ליב די חסידים, די חכמים ווילן מען זאל יא הרג'נען, זאל הרג'נען אין שבת, זאגט די גמרא פליגא דרב הונא, רבא בר רב הונא. זאגט די גמרא קריגט זיך מיט זיין טאטע רב הונא, דרב הונא חזי להו גברא דקא קטיל זיבורא, רב הונא האט אמאל געזען ווי א מענטש האט געהארגעט א בין, אמר ליה איז פארוואס האסטו געהארגעט די בין? ווייל דו ווילסט פטור ווערן פון די בינען, שלמתינהו לכולהו, האסט שוין געהארגעט אלע בינען? נאך נישט געווען א מעשה אזוי ווי היינט, מענטש האט סקרינס, ס'איז געווען א בין ס'האט זיך געדרייט.